from 3,000 years ago. The same name for the money, shekel, in the Bible. Okay? 2,000 years 3,000. เขาบอกว่าคำว่าเช็คเช่นนี่เป็นคำที่เขาถูกใช้ในพระคัมภีร์ไบเบิลมาตั้งแต่ 3,000 ปีก่อนหน้านี้ไปแล้วเป็นประเทศที่ทันสมัยแต่ใช้อะไรแบบดั้งเดิมเดี๋ยวไม่มาเล่าเพียงก่อนว่าเราจะตอนนี้เอาเรื่องกรรมมาให้ลองOkay. We saidเกมนี้เขาบอกว่าตายไปหลายรอบ หน้าตายหมดโลกนะHey! Okay. Sometimes, you said before, we have all the population. We want to find out some information about a group of people, a group of subjects. We call it the population. Sometimes it's very difficult to do the research, to do the survey about all the population. Why? Because maybe it takes too much time or too much money to do the research for all the population. ทีนี้การทำสถิติเราจะต้องไปเอาข้อมูลมาจากประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างครับกลุ่มตัวอย่าง เพราะว่าถ้าเราไปเอามาจากประชากรเราจะเสียเวลามากๆเพราะว่าประชากรนั้นมีเยอะมากมายเราจะต้องไปดึงเอากลุ่มตัวอย่างมาเพื่อที่จะมาทำงานทดลอง So we are doing, instead of asking everybody, doing the survey about all the subjects, all the population, we are doing the sample. We're taking only one group of people from the population. We call it sample. การที่เราไปเอาจำนวนคนมาจากกลุ่มประชากรรวมทั้งหมดเอามาส่วนหนึ่งเขาก็เรียกว่ากลุ่มตัวอย่างนั่นเอง But we need to be careful. We need to look and remember that in order for the results to be correct, to be meaningful, with meaning, true result, the sample must truly represent the population, meaning that the sample should look the same as all the population. ทีนี้คำเตือนที่ควรระมัดระวังเอาไว้อาจารย์ใส่สีแดงเอาไว้เลยก็คือว่าการที่เราจะไปเอากลุ่มตัวอย่างมานั้นมันควรที่จะมีความหมายแล้วก็เป็นตัวแทนของกลุ่มประชากรรวมทั้งหมดให้ได้การที่เราไปดึงกลุ่มตัวอย่างมากลุ่มตัวอย่างนี้จะต้องไม่ลำเอียงนั่นเองก็คือสามารถที่จะเป็นตัวแทนของกลุ่มประชากรทั้งหมดได้ Okay? Let's show an example. ยกตัวอย่าง If we want to understand where is the students in ICAT are coming from, what is the country of origin? We have 1,000 students in ICAT. It's too much time to go ask everybody, where are you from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 ? It's too much time. So we are taking a sample. We are asking only some of the students. ทีนี้เขาบอกว่าให้โปรดระมัดระวังในการที่จะไปเอากลุ่มตัวอย่างมา
ว่ากลุ่มตัวอย่างนั้นควรที่จะเป็นตัวแทนของกลุ่มประชากรรวมทั้งหมดให้ได้ อย่างเช่นเขามีกลุ่มประชากรนักศึกษาใน ICAT 1,000 คนเขาจะไปเอากลุ่มตัวอย่างมา100 คนเพื่อที่จะมาถามว่าคุณมาจากประเทศไหนคุณมาจากประเทศไหนบ้างคุณมาจากประเทศไหนบ้าง So let's say I'm asking only you, only the students in this class. Where are you from? Thailand. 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 Everybody here from Thailand. So I say, okay, all students in ICAT are from Thailand. I cannot go ask all the students, so I'm taking one sample. What is the sample? You are the sample. And I'm asking where are you from? Everybody from Thailand. All students in ICAT are from Thailand. But this is wrong. This is not correct. Some are from Thailand, some are from Laos, some are from Nepal. Okay? So I need to, if I want to have a correct answer, I need the sample that would be correct with all the population. ถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างข้อผิดพลาดก็แล้วกัน ในการไปเก็บกลุ่มตัวอย่างมาผิด ไปสุ่มกลุ่มตัวอย่างมาผิด อย่างเช่นว่าเขาทำงานทดลองอยากรู้ว่านักศึกษานี่ใน100 คนเป็นกลุ่มตัวอย่างของนักศึกษา1,000 คนเขามาจากประเทศใดบ้างเขากลับเอากลุ่มตัวอย่างนักศึกษาในห้องนี้ถามคนแรกคุณมาจากไหนไทยแลนด์มาจากไหนไทยแลนด์มาจากไหนไทยแลนด์เขาก็เลยไปสรุปงานทดลองของเขาว่านักศึกษาทั้ง1,000 คนใน ICAT นั้นมาจากประเทศไทยนี่ก็คือข้อผิดพลาดในการเอากลุ่มตัวอย่างมา Another example. You come to Israel, you come to Arava, you meet people, you ask the people, what do you do? You ask, hello, what do you do? What is your profession? And he say, I am farmer. You say, okay, next man, next person, what do you do? I am farmer. Next person, what do you do? I am farmer. All the people farmers. You go back home and they ask you your family back home. How is Israel? Very nice. What is the profession of the people in Israel? You say, everybody farmers. Because this is what you see. Only farmer, in Sofar, in Farad, Chatzeva, in Yah. All of the people are farmers. So what do you think? All the people in Israel are farmers? อีกยกตัวอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเคยเกิดขึ้นกับชีวิตพี่ด้วยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไปสอบถามว่าคนทั่วไปส่วนใหญ่เขาทำอะไรกันเขาเชี่ยวชาญในเรื่องอะไรกันถ้าเกิดว่าเราถามเฉพาะในเขตนี้เราไปถามว่าคุณทำอาชีพอะไรเป็นฟาร์มเมอร์อาชีพอะไรเป็นฟาร์มเมอร์เป็นอาชีพอะไรฟาร์มเมอร์ทีนี้พอกลับไปบ้านไปประเทศไทยมีครอบครัวถามมีคนถามว่าคนประเทศนี้อิสราเอลนี่เขาเชี่ยวชาญกันด้านอะไรบ้างเขาทั้งประเทศเลยเขาเป็นฟาร์มเมอร์เขาว่าอย่างนี้ทั้งประเทศเลยที่นั่นเขาเป็นฟาร์มเมอร์พี่ก็ไปตอบแม่พี่แบบนี้เหมือนกันที่นั่นเขาเป็นฟาร์มเมอร์กันทั้งนั้นเลยประเทศอิสราเอลนี่เป็นทะเลทรายด้วยซ้ำไปย้ำไปด้วยเป็นฟาร์มเมอร์นี่มันก็เลยผิดทั้งที่ประเทศของเขาไม่ได้เป็นฟาร์มเมอร์กันทั้งนั้น From here in Arava, all people are farmers. Maybe one doctor, maybe 10 teachers. But all other people are farmers. If you go to the city, Jerusalem, Tel Aviv, you ask people, what do you do? Many things. Engineer, policeman, doctor, driver, dentist, many things. No farmer. You will not find in Tel Aviv or in Jerusalem, you will not find one farmer because they are not doing their farming. So, if you want the sample to be correct, you need to make sure that it is representative of the population, that it's the same picture as all the population. ถ้าเกิดว่าเรามาถามผู้คนในเขตอาราว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นฟาร์มเมอร์เพียงอย่างเดียวไม่ใช่เกษตรกรเขาอาจจะมีหมอมีครูทั้ง10 คนบ้างถ้าเกิดไปที่เทลอาวีฟไปที่เยรูซาเล็มเขาอาจจะมีหลายๆอาชีพซึ่งอาจจะไม่พบด้วยซ้ำไปว่าจะมีเกษตรกรมีคนขับรถมีวิศวกรมีตำรวจมีหมอฟันต่างๆเราจะเจออาชีพหลายๆอาชีพ Okay.
Questions? มีคำถามข้อสงสัยหรือเปล่าครับ โอ้ฮะ No hand. Oh, no, don't have it. We continue. Variable and data. Variable is the data that we are dealing with. For example, the height of the people, the age of the people, the tone of the peppers from the field. This is the data, this is the variables. ทีนี้มาดูในเรื่องของข้อมูล ข้อมูลมันมีเรื่องของค่าความต่างอะไรบ้าง อย่างเช่นข้อมูลที่เราได้มา มันเป็นตัวเลขเกี่ยวกับอะไร อาจจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับความสูง ข้อมูลเกี่ยวกับอายุบ้าง When we dealing with variables, we want to divide it to two categories, classify to two major categories, qualitative and quantitative. Qualitative is quality. The data consists of non-numerical values. For example, what is the hair color? What is the gender, man or woman, male or female? What country are you coming from? This is quality data. ในเรื่องของการได้ข้อมูลมา มันจะมีความต่างของมันอยู่ข้อมูลแต่ละข้อมูลไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ ข้อมูลเราก็จะมีการแบ่งประเภทออกของประเภทด้วยกัน ก็คือข้อมูลในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็ข้อมูลเชิงปริมาณ อย่างเช่นข้อมูลเชิงคุณภาพที่มันไม่สามารถที่จะบอกได้เป็นตัวเลขได้ก็คือ ในเรื่องของสีผมเพศเราไม่สามารถที่จะบอกเป็นตัวเลขได้ นี่ก็คือข้อมูลเชิงคุณภาพ The other is quantitative. This is how much. Quantity is how much. The data consists of numeric numbers. This is not numeric. This is numeric numbers. It's a good thing that he has camera because he's sitting on it. For example, the weight, the height. This is numbers and this is non-numbers. Quality and quantity. อย่างที่สองที่นี้เราแบ่งประเภทข้อมูลออกเป็นเชิงคุณภาพแล้วเราก็จะมาแบ่งออกเป็นเชิงปริมาณ เชิงปริมาณก็คือสิ่งที่มันสามารถที่จะวัดค่าได้ ช่างตวงวัดได้ ออกมาเป็นตัวเลขได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนัก ความสูงอย่างนี้โชคดีที่เขามีกล้องฝากด้วย ตั้งแบบพอแล้วครับโปรเจคเตอร์ นี่เรืออาวุธ Okay. We want to get the information. We want to obtain the data. We have some ways to do it. First way to do it is by sampling. We said we have population, everybody sample a little part of the population. So sampling is checking, surveying the sample, the small part of the population. ทีนี้หลังจากที่เราได้วางแผนแล้วว่าการเก็บข้อมูล เราเห็นจำนวนประชากรรวมทั้งหมดมันเยอะ เราก็เลยต้องการกลุ่มตัวอย่าง เมื่อเราเลือกกลุ่มตัวอย่างมาแล้ว เราก็จะมาหาข้อมูลกับกลุ่มตัวอย่างเหล่านี้ ซึ่งการหาข้อมูลกับกลุ่มตัวอย่างเหล่านี้เขาก็เรียกว่า sampling. When are we doing sampling? When we have large population, okay? If we have, for example, we want to check the height of the plants in the hamama, in the field. You want to find out what is the height of the plants, of the pepper, of the tomato, doesn't matter, in the field, in the hamama. If you go inside, you have thousands of plants. If you check every plant, it will be too much time. So when you have large population, you are doing sampling. Okay? ถ้าเกิดว่าเราไปเอากลุ่มตัวอย่าง
หรือว่าไปเอาข้อมูลมาจากจำนวนประชากรทั้งหมดมันก็จะเยอะจนเกินไปอย่างเช่นเราต้องการที่จะไปเช็คความสูงของต้นพริกในกรีนเฮาส์นี่ในโรงเรือนถ้าเกิดว่ามันเยอะจนเกินไปเพราะว่ามันเป็นพันๆต้นใน1กรีนเฮาส์มันเยอะเราก็ควรที่จะมีการซูมเอากลุ่มตัวอย่างมาเพื่อที่จะมาวัดความสูง Okay? But you need to remember that if you are doing sampling, if you are asking only some part of your population, checking just one part, one sample, you have less accurate results because it's only a sample. You're not checking everybody. You're doing statistics. Then the result will not be 100% correct. กฎตายตัวนี้มันมักจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดก็คือถ้าเกิดว่าเราไปเลือกเอากลุ่มตัวอย่างมาน้อยจนเกินไปความแม่นยำมันก็จะน้อยผลลัพธ์ในความแม่นยำมันก็จะออกมาน้อยความแม่นยำนะถ้าเกิดว่าเราไปเอากลุ่มตัวอย่างมาน้อยจนเกินไปความแม่นยำมันก็จะน้อยตามไป The other way to get the information is to do census. Census is when we survey, we do the research on all the population. Everyone in the population, we are doing the survey. This is census. วิธีการที่มันแม่นยำที่สุดที่เราจะได้ข้อมูลที่แม่นยำมากที่สุดก็คือวิธีการเซนซัสก็คือการนับรายหัวเลยเรามีประชากรรวมอยู่เป็นพันๆแล้วก็นับไปทีละคนเลยนับเป็นพัน When are we doing that? When we have, for example, small population, okay? And we know that if we are doing census, if we are asking everybody, then the answer, the result would be 100% correct because we ask everybody. ในวิธีการนับรายหัวให้มันถี่ถ้วนทุกๆคนเลยก็คือว่ามันจะได้ความแม่นยำ 100% เลยถ้าเกิดว่ากลุ่มประชากรนั้นเป็นกลุ่มประชากรที่เล็กเราสามารถที่จะนับได้ทั้งหมดถี่ถ้วนผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะแม่นยำ 100% Okay, another example. Sometimes we have the same population, but one example I will do sampling, one example I will do census. The same population, one time I do this, one time I do that. แต่ทีนี้ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามีกลุ่มประชากรจำนวนเท่ากันแต่มีการทำงานทดลองอยู่2แบบก็คือแบบแรกมีการสุ่มตัวอย่างออกมาจากกลุ่มประชากรนี้กับแบบที่2ก็คือนับจำนวนข้อมูลรายหัวของทุกๆคนเลยเราเข้าใจคำว่าเซนซัสหรือยังครับตอนนี้ก็คือนับรายหัวทุกๆคน For example, if I want to find out what is the height, the average height of this group, your group, if I will take everyone, come here, I will measure. Another student, measure. Another student. It will take too much time. So I will do sampling. 5 students, 1, 2, 3, 4, 5, come here, we measure. So sampling for something, for example, the height of students. ยกตัวอย่างเช่นว่าเราต้องการเช็คความสูงของนักศึกษาในห้องนี้นี่คือประชากรรวมทั้งหมดถ้าเกิดว่าเราเรียกแต่ละคนมาเช็คที่นี่ความสูงเท่าไหร่วัดความสูงแล้วก็จดไว้มันจะเสียเวลามากเพราะว่ามันจะไปทีละคน แต่ถ้าเกิดว่าเราสุ่มเอากลุ่มตัวอย่างมา5คนแล้วก็มาวัดความสูงมันก็จะย่นระยะเวลาในการเช็คข้อมูลได้ Okay, but the same group, let's check some other questions. For example, how many men, how many women in this group? Let's do it now. How many women? All the women, raise hand. ทีนี้เราอยากรู้อีกข้อมูลหนึ่งก็คืออยากรู้เพศหญิงกับเพศชายในคนห้องนี้ให้ผู้หญิงยกมือขึ้นเลยครับว่ามีกี่คนผู้หญิง All the women. เดี๋ยวผู้หญิง All the women, raise hand. เขาอยากรู้ว่า 1, มีเพศหญิง 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Okay. I know we have 54 students.
we have 54 students, because I see it here, 54 students, 9 บ้าน women, ฝั่งไหนอะ and 46, yes? Good. No, 45 men. You see? 1 minute, we do census. This is 100% correct. Okay? The same group, one time we did sample, one time we did census. บางกรณีก็เราก็จะมีการดึงกลุ่มตัวอย่างมาเพื่อเก็บข้อมูล แต่บางกรณีเพื่อความแม่นยำเราก็ต้องมีการใช้วิธีการนับลายหัวเลยอย่างเช่นว่า เราอยากรู้เพศหญิงกับเพศชายในห้องนี้มีจำนวนต่างกันเท่าไหร่ มีหญิงอยู่ 9 เราก็สามารถรู้เลยว่าที่เหลือก็คือผู้ชาย 45 นั่นเอง Okay? Yes? So, census 100% accurate. Sampling not suspect. How many people or how many subjects do I need to take when I am doing a sample? How many? How many people? How many, if I'm checking the plants, the height of the tomato plants, how many plants do I need to check? 10 plants, 15 plants. When I'm checking the height of the group here, how many people do I need to check? 5 students, 10 students. How many? ถ้าเกิดว่าเราจะมีการดึงกลุ่มตัวอย่างออกมาทีนี้สุ่มกลุ่มตัวอย่างออกมา อย่างเช่น อยากรู้ความสูงของนักศึกษาห้องนี้ เราจะเอากลุ่มตัวอย่างออกมากี่คน ถ้ามีอยู่ 54 คน เราจะเอาออกมากี่คน เราคิดว่า 10 5 people, 10 people, อีกคนดีครับ 17 people. So what is the answer? What is the answer? I don't know. I don't know what is the answer. How big the sample should be? 1 student, 5 students, 10 students, I don't know. When I'm doing the survey, the research in the field with my pepper plants, how many plants do I need to check? 5 plants, 10 plants, 1,000 plants, I don't know. But I do know that the larger the sampling, the more accurate results I will have. If I ask everybody, if I do census, this is 100% accurate. So if I'm doing sampling, the bigger the sample, the more accurate results I will have. ถ้าเกิดอาจารย์ถามเราไปเมื่อกี้ว่า เราจะเอากลุ่มตัวอย่างออกมากี่คนดี 5 คน 6 คน 10 คน ซึ่งอาจารย์ก็ตอบว่า เราไม่สามารถรู้แน่ชัดได้ว่าจะต้องออกมากี่คน แต่เรารู้เพียงว่ายิ่งเอากลุ่มตัวอย่างมามากขนาดไหน ข้อมูลผลลัพธ์มันยิ่งจะมีความแม่นยำมากขนาดนั้น ยิ่งนับมากเราก็ได้ข้อมูลผลลัพธ์ที่แม่นยำมากขึ้นวงบอก In your research, how many plants do you have in your research? ในงานทดลองของพวกเรามีจำนวนต้นอยู่กี่ต้นครับ 20 แผ่น ใน1ที่เมนต์น่ะ How many? 60 ต้น 30, 60, 4. Okay. ไม่รอเอาแต่ละ Some people have 4 plants in their project. มีไหมครับ มี4 ต้นมีไหม Who said 4? 4 ต้นแบบมีไหม Who said 4? Only 4. 4 is not very good. Little bit. Just a little bit. No 4. Okay. 10. Some students have 10 plants. Okay. 20. Yes. 30, 40, 60 plants. Someone has 60. มี60ไหมครับ
มี 60 No. ต้นไหมมีไหม One treatment. 60, okay, better, very good. 15, maybe. Okay. So, 15 plants, okay. 20 plants, okay, even better. 60 plants, very good. The bigger the sample, the bigger the research, the group, the more accurate results I will have. Okay? มี 10 ต้น 20 ต้น 60 ต้น ยิ่งมากยิ่งดี มากเท่าไหร่ได้ยิ่งดี ข้อมูลมันจะได้แม่นยำ Okay. Okay. Another, we continue. The way to get the information, to get the data. Sometimes we are doing observational study. ทีนี้วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล การหาข้อมูลมันมีหลายวิธีการ ตัวอย่างแรกก็คือการสังเกตนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสังเกต observational แปลว่าการสังเกต การสำรวจสังเกต Observational study is when we look at the objectives, we look at the subject, but we do not try to do anything. We are just looking. We are just observing, just looking. ในเรื่องของการสังเกต ก็คือว่าเราจะต้องมองไปยังจุดใดจุดหนึ่งที่เราต้องการที่จะหาวัตถุประสงค์ที่เราต้องการก็คือเราจะสังเกต โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรกับจุดที่เราสังเกตเลย เพียงแค่มองเท่านั้นเอง For example, we are looking how many students have black pens. Okay? We don't do anything. We're just counting, looking how many students have black pens. This is observational study. อย่างเช่นว่าเราอยากรู้ว่ามีนักศึกษาอยู่กี่คนที่ใส่กางเกงยีนสีดำเราไม่ได้ไปทำอะไรเลย เพียงแค่มองเท่านั้นเอง มองเท่านั้นเอง The other way is experiment. Experiment is when we are applying, we are doing something active, some kind of treatment, and then we look what happens. แต่อีกวิธีการหนึ่งก็คือเรามีการทำงานทดลองขึ้นมา เมื่อเราทำงานทดลองอะไรขึ้นมา เราก็จะมีการดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราทดลองสิ่งนี้กับสิ่งนี้ลงไปเกิดอะไรขึ้น For example, if we take two groups of tomatoes, in one group we give fertilizer, in one group we don't give fertilizer, no fertilizer, and then we look what happens. Then this is what we call experiment. We are doing something different between two groups. We are changing something, and then we are looking for what happens. This is experiment. ยกตัวอย่างเช่นว่า การทำงานทดลองสองสิ่งปลูกมะเขือเทศอยู่สองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มหนึ่งมีการใส่ปุ๋ย มีการใส่ปุ๋ยแล้วก็ไม่ใส่ปุ๋ย หลังจากนั้นเราก็จะมีการสังเกตว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมะเขือเทศสองกลุ่มนี้ กลุ่มที่ใส่กับไม่ใส่ นี่คือวิธีการทำงานทดลอง Okay? Yes? No? Yes. I am sure some of you are doing experiment, taking two groups, two different kind of plants, or taking the same kind of plants, giving different treatment. And I'm sure some of you are doing observational study. Okay? Just writing and measuring what is growing with the plants. And you compare the variety. It's For an example, experiment. If you compare the variety, two different kinds, same treatment, two different kinds,
this is observational, because you are not doing anything different. You're just comparing two different types. Okay? Okay. We said we want to do sampling, because we cannot check all the field. We cannot check all the population. We want to do sampling. ทีนี้วิธีการก็คือเราจะไม่ได้ไปเอาข้อมูลมาจากทุกๆต้นเลยในฟิลด์แต่เราจะต้องมีการนำกลุ่มตัวอย่างออกมา How do we do sampling? We said the biggest problem when you are doing sampling is to try to make sure that the sample is the same as the population. Okay, this is the most important thing when you are doing sampling. How to make sure that the group that you are checking, the sample you are checking, is the same picture as all the population. ในการเอากลุ่มตัวอย่างมานั้นปัญหาใหญ่ที่มักจะเกิดมากที่สุดก็คือกลุ่มตัวอย่างที่เรานำมานี้เนี่ยมันจะเป็นคำตอบที่เป็นตัวแทนของเพื่อนทั้งหมดได้หรือเปล่ากลุ่มตัวอย่างที่ได้มานี้เนี่ยมันสามารถเป็นตัวแทนของประชากรทั้งหมดได้หรือเปล่าพอเข้าใจประโยคนี้ไหมก็คือที่เราสุ่มมามันควรที่จะเป็นตัวแทนของกลุ่มประชากรรวมทั้งหมดให้ได้ Okay, first way to do the sample is random. Random, it means every individual has an equal chance of selection. For example, if we want to survey something about you students, we go to the computer, and the computer gives us students' number, and then we survey these students. ทีนี้วิธีการสุ่ม random วิธีการสุ่มก็คือทุกๆกลุ่มตัวอย่างจะต้องมีโอกาสที่จะได้รับเลือกเท่ากันทุกคนนี่ที่เราจะไปดึงออกมาเป็นกลุ่มตัวอย่างเขาจะมีโอกาสที่จะได้รับเลือกเท่ากันอย่างเช่นว่าเราไปดูจากคอมพิวเตอร์ก็แล้วกันไปดูรายชื่ออยู่ในสมุดนี้เลยเลือกตามรายชื่อไม่ใช่เลือกตามเลือกตามลำดับเลขที่ For example, I ask the computer, give me 5 numbers. I want to check the height of the students. Okay, I want to check the height of the students. To check all students, all the population, too much time. So I'm doing sample. Sample, let's take 5 students. How do I choose the 5 students? I can say to the computer, random numbers. And the computer says, okay, check number 5, number 17, number 22, number 37, number 45. So I look number 1, number 2, number 45, 1, 2, 3, and I measure. So this is random sampling. อย่างเช่นว่าเราอยากเอากลุ่มตัวอย่างคนในห้องนี้5คนเราก็ไปดูรายชื่อในคอมพิวเตอร์เราก็สั่งคอมพิวเตอร์ให้เลยว่าต้องการเก็บข้อมูลจากคน5คนสุ่มออกมาให้หน่อยมันก็จะไปเลือกออกมาเองว่าเอาคนที่1จากตรงนี้คนที่2จากตรงนี้คนที่3จากตรงนี้จนกระทั่งได้มา5คนนี่คือการสุ่ม Okay? Okay. Another way of sampling, choosing the sample, is systematic. We are selecting some starting point, and then we select every K number of the population. For example, we survey, we ask, we measure every third student in each row of the class. หรืออีกวิธีหนึ่งในการดึงกลุ่มตัวอย่างมาเราก็จะมีการเซตขึ้นมาแบบเป็นระบบเลยอย่างเช่นว่าเราจะเอาทุกคนที่3ของแต่ละแถว Okay? งงไหมคนที่3ของแต่ละแถวนับ3ไปเลยใครที่นับ3เอากลุ่มคนเหล่านั้นนี่แหละมาเป็นกลุ่มตัวอย่างงงไหมตรงนี้
ส่วนใหญ่เราก็ได้ใช้กันนั่นแหละวิธีจัดแถวจัดอะไรเนี่ยให้นับ3ออกมาเป็นกลุ่มตัวอย่าง นี่ก็คือการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเป็นระบบ Yes? Okay, so for example, 1, 2, 3, we measure the height. 1, 2, 3, we measure the height. 1, 2, 3, we measure the height. And this is how we get a sample. One from here, one from here, one from here. And this sample is the right picture for all the population. อย่างเช่นว่าให้นับไป1 2 3เอาคุณเนี้ยมาวัดความสูงนับไป1 2 3คนนี้มาวัดความสูงนี่ก็คือการกลุ่มตัวอย่างแบบดึงมาแบบเป็นระบบที่พวกเรามาร์กกันมาร์กแบบไหนล่ะ Okay. Good. Okay. ที่เรามาร์กที่เดฟิวมันแปลว่าอะไร 15 more minutes. 15 more minutes, and then we go for big lunch. เราจะไปเบรกเที่ยง 15 more แต่ minutes. ว่าเราจะเอาต่ออีกสัก15 นาที15 นาทีหลังจากนั้นก็จะเบรกแบบยาวนะครับไหวปะ15 นาทีนะ Okay, so now you have hope. ไม่ไหวก็ต้องไหวครับผมบังคับขนาดนี้แล้ว โอเคไหมครับโอเคไหม15 นาทีพี่บอยไหว Okay, ปะ so now you have hope. You have something to look forward to. Okay. We talk many talks, blah, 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 blah. Let's think. We're talking now about frequency. This. Frequency, and then we have exercise. Exercise is good. It's for being awake. ทีนี้เรามีแต่พูดกันมา มีแต่พี่กับอาจารย์พูดอย่างเดียวทีนี้เป็นทีของพวกเราที่จะคิดกันบ้าง เรามาพูดถึงเรื่องของ frequency แปลว่าในเรื่องของความถี่ว่ามันบ่อยครั้งแค่ไหน อาจารย์ก็จะแจกแบบฝึกหัดไป Okay. Frequency is for every given event, every given something, is the number of times the event occurred in the experiment or in the study. For example, if I want to check how many students here have black pens, then the event, we call black pens the event. The event is black pens. คำว่าความถี่ก็คือว่ามันจะเป็นตัวเลขที่ปรากฏขึ้น ว่ามันจะมีตัวเลขเหล่านั้นปรากฏขึ้นบ่อยครั้งมากแค่ไหน ตัวเลขเดิมๆนั่นแหละสิ่งเดิมๆข้อมูลเดิมๆว่ามันจะปรากฏขึ้นมากแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น เราอยากรู้ว่ามีกี่คนที่ใส่กางเกงสีดำเราก็จะไปดูว่าคนที่มีกางเกงสีดำนั้นมันจะปรากฏขึ้นมากแค่ไหน Okay, so the event is black pens. This is what we call it. The frequency is how many times this event happened, or how many times I see black pens. I have 50 students, 1 black pens, 2, 3, 4, 5, let's say 10 students have black pens. So the frequency of black pens in our group is 10 from 54. Okay? ข้อมูลที่เราต้องการรู้ก็คือกางเกงสีดำมีใครที่ใส่กางเกงสีดำบ้างแต่ว่าเราอยากรู้เพียงความถี่ของมันเฉยๆว่าตัวเลขที่ปรากฏมันจะปรากฏซ้ำกันกี่ครั้งเราก็บอกว่ากางเกงที่ใส่สีดำคนที่ใส่สีดำก็1 2 3ในห้องนี้ใส่อยู่10 คนใส่อยู่10 คนมีกางเกงสีดำเป็นตัวเลขที่โผล่ขึ้นมา10 ครั้ง Okay, black pants. We have 10 students wearing black pants from 54 of all the students. This is the frequency of black pants, or frequency of the event of black pants. เราก็เลยทราบเลยว่าในนักศึกษา54 คนในห้องนี้จะมีความถี่ที่เขาใส่กางเกงสีดำอยู่ที่10
Okay, another example. I am looking at people in the car. In every car, I can have one man driving, or two people in one car, or three people in one car, or four people in one car. Okay? ทีนี้อีกตัวอย่างที่อาจารย์จะมาพูดถึงในเรื่องของความถี่ตัวเลขที่ปรากฏขึ้น ในรถคันหนึ่งเขามีข้อมูลว่ามีรถคันหนึ่งนี่อาจจะมีคนอยู่ภายในรถน่ะ1 คนมีผู้โดยสาร2 คนก็ได้ หรือมีผู้โดยสารอยู่3 คนหรือ4 คนก็ได้ ในรถ1 คัน Now I go to the road, I stop car, I say stop, I look inside how many people in the one car, and I write, and I say go. And I find out 17 cars, there was one man inside. 22 cars, there were 2 people inside. 25 cars, there were 3 people inside. And 13 cars, there were 4 people inside. ทีนี้อาจารย์ได้มีชุดข้อมูลอยู่ที่1 คนในรถ1 คัน2 คนในรถ1 คัน3 คนในรถ1 คัน4 คนในรถ1 คันทีนี้อาจารย์จะไปเก็บข้อมูลอยู่ที่ถนนทีนี้ไปยืนอยู่ที่กลางถนนรถผ่านมาคันแรกบอกหยุดแล้วก็นับคนในรถว่ามีกี่คนเขาก็ได้ตัวเลขขึ้นมาแล้วว่าวันนี้ที่เขานับได้มีคนอยู่ในรถ1 คนทั้งหมด17 คันมีคนอยู่ในรถ2 คนนับได้ทั้งหมด22 คันงงไหมไม่งงมีคน3 คนนับรถจำนวนรถได้25 คันและอื่น Okay. My question is, how many cars were observed? How many cars were in this experiment? คำถามก็คือว่ามีรถอยู่กี่คันที่เขาสำรวจ 87? Okay, try another number. How many cars? All of you need to look at this. Wake up. Think. How many cars were observed in this ไม่ใช่ experiment? คนเดียวได้กี่คันครับ 77 มีรถอยู่กี่คัน 8 7 จากการสำรวจ 8 7 87 นับไง40 50 60 77นับข้างล่าง 39 ก็5 บวก 2 3 บวกเป็นเท่าไหร่เป็น10พี่บอยได้เท่าไหร่พี่บอย 20 บวก 20 เป็น40 50 60 นับแต่10กันนะ7 บวก 3 เป็น40 How many cars? How many people think there were 10 cars? ใครคิดว่ามีรถอยู่10 คันครับยกมือ No, 10 cars. Okay, correct. How many cars? กี่คันครับที่อาจารย์ชี้ไป Yes. 77. How many cars? How many cars do you think? Yes, you. How many cars did I see here? 77. Okay, this is correct. Very good. 77 cars. 17 cars and 22 cars and 25 cars, 13 cars, altogether 77. Very good. How many people were counted? How many people were in this experiment? ทีนี้เมื่อกี้เราก็ถามว่ามีรถอยู่จำนวนกี่คันที่เราสำรวจไปทีนี้คำถามที่2ก็คือ มีจำนวนคนทั้งหมดกี่คนที่เราสำรวจไป ที่เราได้นับไปนั้นน่ะมีอยู่กี่คน ไม่ใช่13 คัน Hey, คูณ how 4นี่ many เป็นเท่าไหร่ people were observed? We counted. 17อันนี้มัน22 40 Everybody, think. 100 88 ตื่นตัว 32 คนมีกี่คน
188 188 เห็นบ่ ยังไงก็รถ 188 รถบรรจุคน1 คน11คันแล้วก็รถบรรจุคน 188 ก็คูณ2คนก็คูณ3แล้วก็เอามาบวกกัน อ่า เอา เป็น ก็ 90แล้วครับ รถ1 คันมันมี 188 คนนั่งในรถ1 คัน11 คันใช่ไหม2 คนมันมี22 คัน Okay. จะไม่เอาคนนะ Is there ก็คูณ anybody 2 think ไปรถนั้นก็ there were 10 people in คูณ this 4ไปรถไป experiment? ใครคิดว่ามี10 คนครับ ในงานทดลองนี้ ในการสำรวจครั้งนี้นี่ Yes, 10 people. 1 people, 2, 3, 6, 10. Yes? มี10 คนหรือเปล่าครับ No, of course no. Okay. How many people? 188 Exactly. 188. Very good. ก็บวกกันไงบวกกันแล้วคูณกัน Very good. 7 คัน Here, บวกแล้วก็คูณ 17 cars. คน There was 1 man. And 22 cars, there were 2 men. And 25 cars, there were 3 men inside. And 13 cars, was 4 men inside. So this is 17, and 44, and 75, and 52. And this is 188 people. Very good. Did you get this answer? Very good. Final question. What car is the most frequent? We are talking about frequency. What car is the most frequent? What car we saw the most times? The car with 1 man inside, the car with 2 people inside, the car with 3 people inside, or the car with 4 people inside? จำนวนผู้โดยสารต่อรถ1 คัน จำนวนใดที่ปรากฏมากที่สุด จำนวนที่มี1 คนต่อ1 คัน 2 คนต่อ1 คัน 3 คนต่อ1 คัน 4 คนต่อ1 คันคันไหนที่ปรากฏมากที่สุด 3 คน คนต่อ Thank 1 you. คัน Of course. This is the most frequent car or the most frequent event. We're talking about frequency. We saw many cars, we saw many people, but the most frequent event, the most frequent car is the car with 3 people inside. We saw 25. ฉะนั้นแล้วผู้โดยสารที่มีอยู่3 คนต่อรถ1 คัน คือจำนวนรถที่เขานับได้มากที่สุด Okay? So that's it for now. Now we're going to have lunch. We will be back here at 1:45. We have almost 1 hour and a half. 1:45. Now remember, after lunch, we eat, we come back, we sleep. No, I give you a lot of time. Eat, drink, wash face, rest. You come back at this time full of energy. Okay? Because we have more things to learn today. Okay? Enjoy lunch. เนี่ย45 Okay, thank you.